Salam. Saya baru aja sampai sama juragan saya, Bang Nasrul. Abang mulutnya udah kayak ibu warisan. Bang, buat abang kalau kedatangan saya memang Nasrul sama orang tua sama rombongan yang kagak ngenakin jaki abang cacing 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 semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh ini orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ya rombongan Bang Nasrul, Bang, pada sampai. Tukang jamu ini kenceng, Bang. Oh, kedodok di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, abang bukain pintu. Lu kira aku bantu, lu mau ngapain pintu? Bang, kalau kata orang Jakarta, ada abang tentunya ada noni. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu sok rombongan datang dari mana, mau kemana, lewat kampung juragan saya, Bang, kudu permisi. Wah, jadi begitu aturannya, Nah, Bang. Bang, kalau kata Bang Nasrul bilang antek-antek anak keramat pohon lime di Kalimati. Artinya? Saya datang ke Bang Nasrul sama rombongan dengan segala hormat mau sekiranya abang terima, Bang, dengan senang hati. Oh, jadi abang jauh-jauh sama Bang Nasrul datang kemari mau diterima dengan senang hati. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bang bilangin Bang Nasrul, Bang, makan ketupat kita hari jangan lupa seluruh tahunnya. Kalau Bang Nasrul udah datang kemari, saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Nasrul sama orang tua sama rombongannya datang kemari. Ya, mau ngapain udah nyuci piring gimana? Enak aja Bang kalau ngomong. Bukan nyuci piring, Bang. Tenang, Bang, kalau abang nanya saya, abang salah orang, Bang. Bukannya saya mau dapetin Neng Umi, Bang. Siapa? Bang Nasrul yang pengen dapetin, Oh, Bang Nasrulnya. Bang Nasrulnya. Coba abang tanya sama Bang Nasrul Bang sendiri dah. Nasrul mau ngapain, Bang, kemari, Bang? Oh, Bang Nasrul mau ngapain? Mau nyuci piring ya, Bang? Buset, Bang Nasrul mau beran. Kalau kata Bang Nasrul mau besan datang kemari, dapat buat dapetin hatinya Neng Umi. Ntar dulu, Bang Nasrul ngomong-ngomong nanti jangan gemeteran, Bang. Biasa aja. Tenang aja, Bang, tenang aja. Bang, kalau kata Bang Nasrul lantaran Neng Umi, Lantaran. ada siang, ada malam, ada kurang lebih pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran Neng Umi yang cantik dalam, nggak bakalan Bang Nasrul yang ganteng saya kemari. Buset dah. Udah ganteng deh. Bang Nasrul, jangan lupa dulu ya, tapi saya rusak daun kuncinya. Kagak salah Bang Nasrul kemarin, tapi saya nepo Umi udah dia punya gua. Wah, bagaimana Bang Nasrul? Rasa-rasanya Neng Umi udah punya nih, ada plastik nih kayaknya nih. Gimana Bang Nasrul? Bang Nasrul jangan ngasih ngenges aja. Ini perempuan ente, Bang, diambil. Bang Nasrul. Hah? Sikat. Masa abang dapat perempuan saya yang sikat? Bagaimana urusannya, Bang? Buset, Bang, saya gimana orang bayaran? Terus kita kan, Bang? Apaan, Bang? Waduh. Alhamdulillah, syukur ya. Kalau ada lagi tambahin lagi lah. Udah. Mau 5.000 mau ngojek sampai aja. Hah? Lu galak aja, kan dari tadi pegang uang, pengen. Bang, kita doain mudah-mudahan yang nyaman masuk surga. Amin. Itu aja, Bang. Begitu aja. Begitu aja. Dari antara Bang Nasrul buat dapetin Neng Umi minggir. Gua kagak nanti gua minggir. Minggir biar gua kata. Bilangin Bang Nasrul. Ya ilah. Ngomong dilempar ribuan. Masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buang Palang pintu belum nyidinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Gua lagi ngomong, jadi lempar dulu. Lu ngoceh 2.000-an, gua sekali ngoceh gocap. Ya lu. Tenang aja. Lagi dipikirin sama juragan gue. Kudu ada syaratnya. Iya, syaratnya lu bilang. Lu berantem aja biar gua putusin. Apaan, Bang, tadi? Udah ada syaratnya lu bilang. Bang, kalau ada Bang Nasrul bilang dalam kali kudu buangnya, ya pasti itu deres airnya. Kalau emang lu pengennya begitu maunya coba sebutin apa syarat-syaratnya. Anak kodok di atas batu dengan nelor tanggal 1. Kalau Bang Nasrul mau dipungut menantu mesti bongkar kupunya palang pintu. Wah. Tuh, lawan tuh. Udah, Bang, mari, Pak. Lu jangan pakai lama cepet. Lu pengen cepet. Lu pengen cepet nggak? Lu adu kepintaran dulu sama gue. Gua kagak takut gua, ayo. Lu gua tau lu bego, kalian doang. Coba. Lu nggak tahu ini berapa? Tahu gua. Berapa? Anak kecil juga tahu 100.000. Berapa? 100.000. Emang bener 100.000? Hah? Lu belum sekolah ya? 400.000. Dari mana 400.000 nya? 400.000. Dari mana? Gua pengen tahu lu. Itu 400.000. 400.000. 400.000 kan? Dari mana 400.000-nya? Lu udah ganteng, nggak sekolah, bego lagi. 400. Aja. Gua pengen tahu 400.000, ini berapa? 100.000. Nih, 100.000. Ini berapa? Ini berapa? Eh, buruan tunjukin malam itu. Yang bego gua apa lu sih? Yang bego, gua bilang ganteng dong lu bego. Nah, ayo. Apa syarat-syaratnya? Eh, anak kodok di atas batu dengan tanggal 1. Nih, kalau Bang Nasrul mau dipungut mantu, mesti bongkar gua punya palang pintu. Waduh, Bang anak monyet nyariin kutu. Tangis. Tangis. Bang, Sabtu gua digamparin, gua digamparin. Kasbon 200, habis gua harus nyari. Udah, bener aja. Pantun-pantun. Nunjuk monyetnya jadi ke muka gua. Waduh, baik. Anak monyet nyariin kutu. Oh, kan nama dia. Bilangnya nongkrong di tanggal 1. Jangan cuma bongkar palang pintu, mesin giling bakal Bang Nasrul bakal diinjek jadi tahu. Wah, lo bentar-bentar si cepet. Makan jalan penuh. Amat lo. Cepet begitu 200 gue mati lo. Lah, ayo. Apa lagi? Terakhir kali Bang, gue bilangin, brand saya pencinta buat dipakai di hari Lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem, mending kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi lo ngajak Pak damai saudaraan. Dan saya capek break-breakan mulu. Damai, damai tidak, ya nggak Bang? Damai aja. Iya, Bang, tak dulu. Gue cuma bisa bilang pesan nih Bang. Apaan? Buaya mencari makan melatih di waktu pagi. Lah terus? Budaya bangsa harus kita pertahankan, kalau bukan kita siapa lagi? Lah kudu. Begitu. Benar. Ya, Ayo, ayo. ngajak damai. Ngajak damai aja, Bang. Gak usah break-breakan dari tadi. Saya mau pindah kali. Saya juga mau. Tenang aja lagi dipikirin sama juragan lo. Mau nyawer. Pikiran sama juragan lo. Nyawer. Lu mau nyawer. Mau nyawer. Ayo. Ayo. Mana jadi gua? Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun jempol? Lah, terus? Ini hari nggak usah banyak tanya, banyak cerita kita buktiin siapa yang Bang Bejo. Nggak usah basa-basi. Ya, basa-basi sama gue loknya begini, Bang. Ayo. Ayo, karena komplek berantem dalam. Lu kan dikata gua anak komplek. Buka terus, pegangan. Ayo. Coba ke benar. Ayo. Main musik. Oh. Lu tadi Bang Rasul enak lu. Kenapa gua kayak topeng monyet? Ganti lagunya. Lagu apa lah? Ganti lagunya. Buang nan jauh di mata. Oh iya, Betawi Padang teralanya ganteng. Betul. Yang kayak lu silangan sama monyet. Aja. Ayo. Coba ke benar. Halo, kenapa lu tabu aja lu? Murat lu kumat. Ayo gua pengen tahu lu. Ayo. Roti buaya kembang kelapa dari Betawi buat arang-arangan. Ya, terus? Biar kata ilmu gua nggak seberapa tapi di mari ucus lu gua cari Buset, tahu berantakan. ucus gua dikit. Ayo. Eh, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mending atuh Bang Nasrul lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Wah. Kalau ngomong sembarangan. Males. Nonton lendang di sawangan. Iya. Lobang hidung biar saya yang pancingin. Nah. Lo dari tadi ngomong sembarangan, ntar lobang hidung lu gua kencingin. Wah, elah kan. Lo kata mana emang kuat. Buat lo biar banjir deh dulu dia. Eh, gua golok tajuk pagi dia asas yang di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam pulang-pulang bini lu jadi janda. Nggak lo. Nggak lo. Jadi janda nggak lo. Ya. Kasih tahu, apaan? Bini lu jadi janda. Bini gua jadi janda. Iya. Sore gua goceng. Apa lu bilang? Bini gua jadi janda. Sini. Ya jangan ya. Eh, lu kalau Nah. kalau. Tajam, tajam. Lu ngomong apaan? Ya. Bini gua jadi janda. Bercanda. Hah? Bercanda, omong bohongan. Kan dibayar sama dia. Aduh lu. Apaan? Eh aja. Aduh kok. Urusannya bukan begitu. Iya, apaan? Apaan? Lu bilang apa tadi? Bini gua jadi janda. Iya. Lu kan adik ipar gue. Bikin malu. Jangan ngomong-ngomong. Bini gua empok lu. Jangan begitu. Kan cuma omongan ya. Gua buatin. Nih, Tajam. Bloon lu. mana aja lu. Ayo. Kalau bini gua jadi janda, ponakan lu ntar mau sama dia. Lah. Bah, lah. Udah aja lah. Ayo. Ayo. Buka lu punya kembangan. Enak aja lu. Ayo, Musik. musik. Ya ilah. Gitu. Makanya 20.000. 20.000 aja. Woi, berisik, musik. Weh, di mana-mana kalau abang ipar kudu ngalah kali. Eh, udah lu berantem aja gua biar gua pungutin. Paling enak lo. Biar kagak gocek bang, gua mah cepet. Bang Nasrul. Ya, ya lu urusan bukan urusan perempuan lagi nih. Ya. Rumah tangga gua sama dia nih. Nah, iya. Ayo. Ayo. Nih, kapan? Woi, kalau juragan yang lawan lu udah bayar. Ini Pak, udah brek-brekan juga goloknya diambil. Ini baru dia golok diambil. Ntar malam pacar gua ambil. Buset dah lu, pokoknya juga diambil, pacarnya juga diambil, bukan main. Gua bilangin sama gua lu kali. Ajem pelan-pelan tuh. Gue. Ayo. Awas. Wah. Ayo golok lagi. Bukan, bawa lu aja nih. Kalah. Eh, bapak lu, alamat bapak lu. Bawa lu bukan lo. Anak orang nangis. Ayo. Ayo. Potong aja lato-latonya. Diambil, diambil. Tuh. Pulangnya. Ya di mana-mana nggak kalah abang abang ipar, sama adik ipar. Eh, mana jago-jagonya lagi? Mana lagi? Oh, jadi abang jagonya. Ya, enak kayak begini. Jadi abang jagonya. Apaan bang? Iya. Abang nyari jago bang? Iya. Ayo mundur bang. Terus Tapi kalau abang nyari ganteng ayo maju bang. yang begini ganteng, muka lu dempang. Ganteng dari mana itu bang? Dari mana seberang kampung bunyi. Iya. Tadi gua takut sekarang berani. Terus Kalian sini nyari calon mertua gue. mana jodoh apa? Itu apaan lu? Nggak mau gua sama lu. Eh, anaknya satu lagi lelaki. Jadi. Kacau. Eh, mane kulon mane wetan. Rumah panggung gerana ke papan. Eh, kelakuan lu kayak setan, kambing beranak tiga lu punya perbuatan. Lawan, Bang, lawan. Kawan. Ayo. Bang topi gue hitam banget orang repot tadi hutan keramat. Oh begitu. Lo pukul sekarang katak pentat gua pun sama dia. Ayo aja. Cet, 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 cet. Nah, mana lo? Ini tahu sama gua. ah? Hei! Cet, Hei! cet, cet. Kenapa lu ambilin? Enggak boleh. Enggak boleh gua ambil. Eh, kampret lu jangan so galak. Udah aku bayar mau lu. Udah habis. Pulang aku boncengin lu. Hei! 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 Lu kayak pencepean Lu cepetan, cepet banget lu. Jadi gue kagak. Main tuh bensin. Untuk bensin, yang punya motor siapa? Hah? Yang punya motor? Tua gue. Apa yang punya motor siapa? Tua gue. Ketua lu. Kan lu gua boncengin. Lu buat gue lah tuh. Jangan kalah, jangan iya, masuk. Hei! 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 Awas kaki lo. Ya! Hei! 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 Aku dikuncir begini jatuh. Kawan, kawan. Gua pikir gimana lu? Eh, tunggu dong. Apa ini? Tenang. Eh, lu ngomong mulut lu muncrat. Kagak, kepuasan gua. Kos-kosan lu. Sambil makan gua. Gua belum makan. Sama. Bagaimana, Bang? Kayaknya semua syarat udah dipenuhi, Bang. Apa masih ada lagi, Bang, syarat-syaratnya? Ada lagi, Bang. Apaan lagi, Bang? Bang, terakhir kali Bapak Budi bilangin, Bang, nyalawat kagak baju itu kalau mampir di pondok lagi. Gua kalau pengen ngerti Bang Nasrul cuma bisa berantem, gua pengen denger Bang Nasrul bisa ngaji. Baru jadi bang pengen denger Bang Nasrul satu rogo bisa ngaji. Ya bisa kagak? Tenang aja bang, yang namanya roro-rotan, yang namanya main pukul sama ngadu udah pasti bisa aja bang. Oh, dia jago Bang. Oh dia jago, paling enak gue bikin. Apa lagi kalau dicobain? Artinya? Jangan kata cuma lagu sike. Ngaji semalam suntuk bakal Bang Nasrul jabanin. Saya coba jabanin Bang. Asal bang tahu nih Bang Nasrul di kampungnya. Wow, dia minggu dalam masjid. Dia ngaji. Minggu dalam masjid. Dia ngaji. Ngaji peran. Gua kata dia ngaji. Ngaji merbot juga. Tenang aja bang. Bagus yang bilang. Saya tarikin. Coba Bang. Allahumma sholli Allahumma sholli wa sallim wa zid wa atim wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على جميع عبادك وأشرف عبادك وأسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم والترجمان بلسان الكلام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. Allahumma sholli alaihi. صلى الله عليه وسلم وجد وصرف يا رب وجد وصرف يا رب وجد وصرف يا رب وتقديما وفرة ومهابة وبرا وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر والقدر الكريم ساداتنا وأئمتنا ومولينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عن بقية صحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Gimana Bang? Soal tadi, soal dunianya udah sama-sama kita lihat, soal akhiratnya udah sama-sama kita dengerin. Apa lagi Bang syaratnya Bang? Apa nih Bang Nasrul orang udah boleh masuk Bang? Rasa-rasanya cukup Bang. Saya cuma bisa bilang Bang, yang ngomong sekarang mangga Bang, mangga satu tahun petikin. Ya banget cuma sekarang mangga Bang, pengantin yang Bang Nasrul Bang yang dari. ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah kalau begitu bang, saya cuma bisa satu pesan bang. Orang tua umpamanya keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Artinya bang. Saya akan beserta rombongan Bang Nasrul dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Akhirul kalam saya ucapin, Assalamualaikum warahmatullahi.